Mej muab kuv tua noj hov. Nws twb yog tus xa zaub xa mov rau peb noj. Tab sis thaum hov mas nws tsis tau tiav me nyuam hluas nkauj os. Koj tseg los tsis tseg, koj txoj kev koj yeej hnub cav kuv. Koj lub qhov ncauj ko kuv yuav ua nws kom koj tuag kiag tam sim no ntag los. Ces koj, niam tais, koj yeej tsis tshua nyoo nws os, koj yeej teb kiag. Koj xav yuav ntau, yuav kuj txawm ntau kiag mas. Kuv txoj sia ces yog koj ntaus los kuv yeej tuag, kuv yeej poj, koj tso los kuv yeej dim, ntau kuj ntau kiag las. Koj txawm yuav tsis cia kuv hais koj yeej los no lam tau no. Ces koj Ib ob peb action. Phij, tov tov. Aub no koj ua nas keej. Ib ob peb action. Phij, tov tov. Xav tau ces koj cia li sau tso mus. Mus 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 mus. Mus kiag kom ploj kiag kuv lub qhov muag mus. Kuv yeej maj yuav dua ib tug hluas nraug nyob, mam li nrog kuv khwv. Ntshaw ces koj cia li sau kom tas mus. Thuav koj dhau os. Mus nrawm me ntsis. Tias no koj mus hoob ces nqa koj pum nyiaj los no, thaij free li, them tuaj, them tua twb caiv. Niam, koj txog ntua koj nqa kiag ob hnab pwm no xwb mas. Niag niam tais lub niag hnab txaij nyob ntawd puas siv puas lawm? Puas yog ua quav yeeb na? Ua ntau ntau leej os. Koj pom ua niag lub kub lub ya plho lawm os, tshuav niag kav kub lub tuav rawv tes. Ib ob peb. Niam tais, ib lo ib lo xwb na peb na yog. Ib lub tod, niam tais koj los txog no los koj sawv. Kuv mus na, kav tsij caum kuv qab tuaj hais kom tag pem no pem tswv os no. Ces koj tias, kav tsij ua ntej os, kuv mam li tuaj, zaum no ces nrauj los nrauj li, kuv yeej tsis yuav koj li thiab no. Yog li mas caum kuv qab tuaj hu es tuaj hais kom tag na, zaum no hais tsis tiav mas kuv yeej tsis tau. Koj hais, neb hais kiag sib ceg kiag no ob peb no es koj tawm plaws no nraud ces me nyuam mas nyob nraud tau koj. Ces kuv yeej zaum kuv twb paub no los. Niam, yuav pub tom no tuaj pom koj tag nrho tawm hauv los. Koj tawm kiag hauv los koj los ua tag nrho li txiab hais os. Dab tsi ua IPA hauv koj, koj txhob nti os. Pom koj tus maus koj yog ua cas lawm. Koj zaum twj ywm, yog pw los pw twj ywm. Pom neb tus nkaus khwj thij. Neb phob. Koj phob mas. Ib ob peb. Ua li ntawd na, es kuv mus los koj mam li lawv qab tuaj mam li sib tham os. Kav tsij mus, kav tsij ua ntej kuv mam lawv qab. Yuav mus tus kev txwj laus neeg twg kav tsij mus ua ntej kuv mam lawv qab tuaj. Kav tsij tuaj, kuv yeej tsis los li os. Xav xav nrauj kuv tuaj nrauj kiag li koj, kuv maj yuav ib tug rau thiab. Xav tias kuv nim ntshaw koj no. Me ntxhais, tsis txhob quaj, kuv mam li yuav ib tug los ua koj niam os. Me ntxhais, me ntxhais yog twg? Lam hais xwb. Cia li hais. Me nyuam, niag niam hab niag me nyuam tom quaj quaj nraud. Me ntxhais, txhob quaj. mus koj niam, kuv mam yuav ib tug niam tshiab nrog koj nyob na. Pheej quaj tsi na. Los koj tsis los tsev. Hais kiag lus rau me nyuam mas niam hais zoo no. Muab lub txaj tod nqa los hauv no. Ib ob peb action. Niag tsov tom ko, koj mas quaj tub xav tshaj plaws li. Kuv hais koj tas laug lawm. Ua niam, ua cas na? Koj tsov tom ntsuag no mas, tshuav ib qho nyiaj me me nyob hauv los nyiag kiag mus lawm. Ntxhais, koj puas tau muab koj niam nyiaj na? Kuv tsis tau muab txiv. Koj tsis tau muab li. Es yog tias koj tsis tau muab, koj niam nyiaj ho ploj na? Kuv yeej tsis pom tiag tiag. Koj tias koj tsis tau muab no, twb tsis muaj tib neeg hlo li na, muaj koj nkaus xwb na. Koj tias koj tsis tau muab no, ib chim yog kuv mus hais dej tuaj es rhaub dej tuaj es koj raus tes kub koj txhais tes na, koj yuav ua cas na? Koj puas lees na? Kuv twb tsis tau muab, koj yuav cia kom kuv lees li cas? Yeej yog nws muaj xwb mas koj txiv. Koj no koj lawm koj ib hmos koj tsis nyob thiab na. Tam sim no yeej yog tias nws mus muab xwb mas. Koj tej me nyuam na koj tsis qhia cai rau. Koj puas qhia rau kuv tias koj muab no? Tshuav ib qho me ntawd xwb koj tseem nqa kiag mus thiab, muab tsis noj. Koj puas lees tias koj muab na? Tseem yuav ntaus. Tsis tau ntaus. Mab luaj tas lawm. Thaim li. Ok. Ib ob peb action. Kuv tsis ua hauj lwm tas lawm ces kuv mus tom Xyooj nyiaj pliag kuv los. Mus tsuag los na, kuv tsis los ua hmo kuv noj thiab. Nqa koj qhov quav mus koj tsis cuag los hab mas kuv tsis tau hmo noj koj mag na. Tsis nqa qhov quav cuam qhov quav. Cuam koj qhov quav mus nrog. Ok. Mus nrog os. Lub pab tau os. Ok, ces thaum txiav tuaj, thaum txiav hais lus ces koj mam txav no tod. Ib ob peb action. Niam yau, kuv twb ua hauj lwm tas lawm ces kuv mus tom Xyooj lawm ib pliag kuv mam li los. Mus tsuag los, cuam koj qhov quav mus ntev tod mas tsis los ua hmo kuv noj koj pom na. Kuv pom tau tsheb. Yuav kom kuv txhob pom tau tsheb mas tab vim los koj sawv koj nyob no, koj nyob no. Ua ntxoov plaub hau koj zoo nkaus dab niam. Sib ntaus plaub ntxhov tag ne. Li ko ntag thiab khwv os. Koj txiv, koj xaiv tes ne. Ok lub yees. Pib kiag hais cas na? Koj tus tib neeg ntawm ko, koj yuav tseg los tsis tseg koj lub qhov ncauj kuv hais kiag koj pom ob leeg. Tau kiag qhov ntawd pais xwb ces txawj txawj cem los mas txiv ntxhais. Laib nws Thaij los ces ntawd tod ces wb mam ntxiv me ntsis me ntsis. Qhov tias koj thaij zoo nkaus muaj ntsis zoo nkaus quaj quaj tab sis mas koj kuj heev kawg thiab. Ib peb. Ces wb sib ceg me ntsis ces tso daim niag ntaub dua.